بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. نية حفظ الظاهر والباطن والنفس والأهل والأولاد والمال والدين والدنيا، وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده
سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا لطيفا بالخلق يا عامرا بالخلق عتبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بالخلق يا عالما بالخلق يا خبيرا بالخلق عتبنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بالخلق يا عالما بالخلق يا خبيرا بالخلق عتبنا يا لطيف يا عليم يا خبير ألا يضى بنزرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة ألا يضى بنزرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة ألا يضى بنزرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة اللهم صل على سيدنا صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل على النبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم الصحابة اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم السلالة اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم المشايخ اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم الأئمة اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم كل مذنب اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واغفر لي ذنوبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واستر لي عيوبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واكشف لي كروبي
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب اغفرني كل مهدي اللهم صل على سيدنا محمد يا رب وصل كل مصلح اللهم صل على سيدنا محمد يا رب وارحمنا جميعا اللهم صل على سيدنا محمد يا رب وارحمنا برحمتك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم أجرنا من غير ضرر وأغننا من غير بطر اللهم أجرنا من غير ابتلاء وأغننا من غير ابتلاء اللهم ارزقنا من العقول أوفارها ومن الأذهان أصفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيابها ومن الأرزاق أجزالها ومن العافية أكمالها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم الإمام محمد بن علي بعد وصولهما وفروعهما وجل حقوق عليهما أجمعين ثم إلى أرواح الإمام علي الغيوري وسيدنا الإمام علي الغيوري سيدنا الإمام محمد بن علي مولى الدويلة وسيدنا الإمام عبد الرحمن بن محمد السقفعلوي ثم إلى أرواح أولادهم الحبيب الإمام أبي بكر الصقران وسيدنا الحبيب الإمام عمر المخدار والحبيب الإمام عبد الله إخوان مولادهم وذرياتهم ثم إلى روح الحبيب الإمام علي أبي بكر صقران ثم إلى أرواح سيدنا الإمام أحمد الرفائي وسيدنا الإمام أحمد البداوي وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وأولادهم وذرياتهم أن الله ينبعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح صاحب الرتيب سلطان الملا وإمام الأولياء وغوث الأكابر شمس الشموس روح النبوت شمس الشموس روح النبوت. العارف بالله الحبيب الإمام عبد الله بن أبي بكر علي دروس الأكبر أن الله ينفعنا ببركاته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح أولاده الحبيب الإمام الكتب العدن أبي بكر العدن وإخوانهم الحبيب علوي والحبيب شيخ والحبيب حسين وجميع أرواح سلسلة العيدروسية وساداتنا علي بن علوي ومحبهم ثم إلى أرواح أولياء الله وشهداء الله والمجاهدون في سبيل الله ثم إلى أرواح أهل البكي والمعلى وأهل الزنبل والفريد وجميع أرواح آبائنا وأجدادنا وأسلافنا يا كريم وعلها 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 يا كريم وعلها. أن الله
الله الكريم ينفعنا بكراماتهم وأنوارهم وعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله إذ قال لهم شعيب ألا وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. ولا تعثوا
فهم في الأرض مفسدين. صدق الله العظيم. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه والتابعين وجميع عباد الله الصالحين، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم الإمام محمد بن علي بعلوي، وثم إلى أرواح جميع سادتنا علي أبي علوي، ثم إلى روح مؤلف سمت الضر الحبيب علي بن محمد الحبشي وولده وأولاده وأزواجه ومسيه وتلامذته وأصولهم وفروعهم، وثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح شيخنا مربي روحنا شيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وجل حقوق علينا، ومن كان بسابق حاضرا معنا في هذا المجلس الشريف وأموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات، وأن الله يرحم جمعنا هذا وينظر إلى بعينه الرحيمة ويرزقنا حسن الخاتمة عند الموت بعد طول العمر في طاعة الله ورضاه في خير ولطف وعافية وسلامة، وعلى ما نواه أسلافنا الصالحون في مثل هذه المناسبة. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا
وسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد أشرف بدر بالكون أشراق. يا ربي صل على محمد أقرأ داعٍ إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصداق. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصداق. يا ربي صل على محمد أفضل من بتقاك حقاق. يا ربي صل على محمد أفضل من بتقاك حقاق. يا ربي صل على محمد من بشقى والوفاة خلاق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاة خلاق. يا ربي صل على محمد واجمل الذبل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق. يا ربي صل على محمد واسلغ وسهل ما قد تأواق. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد والح ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد والح ومن للحبيب يغشاق. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق. يا ربي صل على محمد ومن حبل النبي توساق. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول
من أنفسكم شريعة الأسلام فيك في قول النوائب أنت من لا كل عاسي أنت مع كل تائب صلوات الله تبارك وعدنا مندوك فخرا في رفيعة الموت يا بريحنا في سروري بك يا عالم المناكب صلوات الله تشرف الرسل العقائد وتعود قد أتانا عواك تائب صلاة أشرف رسل العقائد وتعود الجمع المبنى نور اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي السلطان الوالي برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسان تعالى مدمد شانه خلق الخلق لحكمة واتوى عليها علما وبسطه من بين المنة ما جرت به في أقدار الكسمة فارسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمة تعلق قدرة الرجل بالخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عن هذا الفضل الذي فرد من حضرة الأسال سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود فتأثرت بوجودها أكنف الوجود وترك البرد العوام بإتراج التكريم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل
وصل وسلم وكمالا فسبحان الذي أمر بالحضرة الامتنان ما يعزز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجلال انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن باجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ترب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في صدور من الإيمان كوائد وتلو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق الشواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق بقوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ رسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان في ظلمة الجهل للمتبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعجب من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية أوسعها على هذا العبد الذي وفى بك العبودية وبرج فيها في الأرض الكمال وقام بك الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتتلو بها روح المصلي عليه صلاة يتتلو بها روح المصلي عليه صلاة يتتلو بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلق به وحبه ويختم بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا شهوة المجد بقربه وتطيعوا جلال الشرف الأصلي بيده وحبه ما أترى الأكوان بنذر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة وتسليم على
نبينا محمد وآله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله إن شئت أن تدري مقام محمد فارجع إلى ما قال عنه الله إن شئت أن تدري مقام محمد فارجع إلى ما قال عنه الله إن شئت أن تدري مقام محمد فارجع إلى ما قال عنه الله إن شئت أن تدري مقام محمد فارجع إلى ما قال عنه الله إن شئت فانظر إلى
طيبا معناه وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله عز القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بتقديم وتقديم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بعض التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهور بالعين حاول وصف الكمال المطلق والحسن الدم والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسباب الكريمة والبطون وما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر الذي يتنقل في بيوته ليتشرف به موطن استقراره وموضع وجوده وقد قدت الأقدار أزلية بما قدت وأسهرت من سر هذا النور ما أسهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقر في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم شهادة بشر أشراق البشر ونور هيئ الأفكار ظهور وبهاء فتعلقت همة الحاكم لهذه الأمور بأن يقوم بهذا الكرتاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الفضولة في بشر مثال أوصاف ذلك موصوف في تفريق للسامعين من خواص المؤمنين وترويح للمطلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تغضب الأقلام عن شؤون غير الأنام ولكن سبيل تدوين ما حفظته من شر أشراف مخلوق وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين وبكيت آية في الكون منشورة على مر أيام وشهر وسنين داعي تعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عدة شوك إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم وسامع ولعل الله ينفع به المتكلم وسامع ولعل الله ينفع به المتكلم وسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي شافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن
ضارقت به هذه الذرة المكنونة والجحرة المسونة والكون كله يسبح ويجزي في سرور وابتهاج بكرب جمهور إسراء هذا السراج والعيون متصوفة إلى بروضه متصوفة إلى الانتقاط جواهر كنوزه وكل دابة لكرس نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البصارة وما من حامل حملت في ذلك الوام إلا أتت في أمرها بغلام بالبركات والسعادة هذا الإمام ولم تجد الأرض والسماوات متضمخة بالفرح بملاقاة أصحاب البريات وبروده من عالم الخفاء إلى عالم الزهور بعد تنقله في البطون والزهور فاظهره الله في الوجود بحر التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة تسريف وتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الوجود الإلهي على أهل الوجود تسج والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والقدرة كشفت قناع هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نور فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة أنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماء الممنون فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم على
كن شفيعا ربنا صل على من حل في خير البقاع وسبيل ستر علينا يا مجيب الظلمات يا مجيب الظلمات مسفرا دون غنى طلع البدر علينا بسنة وجب الشكر علينا بدا لله قد تجليت لقلبي اللهم صل وسلم عليه يا رسول الله قد تجلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسهم بالمؤمنين ورقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا لا خلص سهل بذل المتبع على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة مؤجلة وهو الأب الشفيع باليتيم والأرملة ولو ما سوخت أخلاق الهيبة القوية التي ترتيد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشط به تطرت طرق المنازل وبأرض ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق بالبحر محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود أجملت بواسمه الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه أوصاب إذ قد تعالى مجدها أخذ الأنا نجم السها بعنانه وقد انبسط القلب بمجد ما بدر من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا المحذ العبد المقرب من التكريم والخلق العظيم فحوصنا مني أن أمسك عينة القلم في هذا المقام وأقع السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يسر خطوك ما يسر تقدير وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا
محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل عليه فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود زافرة وعلى باب عزته تهت الرحال فتغشاها منه القيودات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحمل راية دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومزهر. قاسم أمدادك في عبادك وشكوك إرسادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجر الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تهرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافزين. اللهم إن لنا عطمعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزره ووله وزاهره وأم ببركاته وسر بوجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القومي في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وسورة. واقصب اللهم كربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتعييد من عندك ونصر المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا
وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man walah min jami' awliyaillah wa asbiyaillah khususan li ruhi Sayyidatina Khadijatul Kubra wa Sayyidatina Fatimah Az-Zahra wa banayhal hasanain Sayyidina Al-Hasan wal Husain wa dzurriyyatihim al-jami' wa usulihim wa furu'ihim. أن الله يتغشى بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويهمين بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى روح الشيخ محمد رشد بن عبد الله البنجري وإلى روح سيدنا مربي روح الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة والعمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وصحبه وسلم خير البرية شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahil qaili an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa ajwajuhu ummahatuhum wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qailu wa khairun nisaiha Khadijah wal qaili laqad ruziktu hubbaha fa'ana uhibbu ma yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihi al-mahdiyyin wa ajwajihi allati tasarrafna bi israti sayyidil mursalin khususan Khadijah al-Kubra allati nalat wa fajat bi hidmati khatimil anbiya wal mursalin wa sahidat yawma bi'sati rasul rabbil alamin amma ba'du. Syukur alhamdulillah, bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca alhamdulillah, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita nikmat-nikmat yang sangat luas. Kita diberikan oleh Allah sehat wal afiat, diberikan taufik hidayah, diberikan pertolongan oleh Allah, ditakdirkan oleh Allah kita berkumpul di tempat ini dalam bersama-sama kita beribadah kepada Allah dengan membaca maulid Nabi, membaca salawat kepada Nabi, dan kita lanjutkan dengan membaca manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra Ummul Mukminin. Semoga dengan berkat Rasulullah, berkat Sayyidah Khadijah, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita semua. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesehatan, yang lagi sakit dihilangkan oleh Allah sakit, diberikan kesehatan oleh Allah, dipanjangkan umur, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul semua, amin ya rabbal alamin. Sudah kita ketahui bersama bahwasanya khasiat atau keutamaan menghadiri pembacaan manaqib aulia Allah, khususnya Sayyidah Khadijah, yaitu
Yang pertama, menghilangkan duka cita dan kesusahan. Jadi orang yang hadir mendengarkan manaqib Sayyidah Khadijah, maka akan diberikan oleh Allah yang pertama hilang duka cita dan kesusahan. Nah, semoga kita seberataan bahagia, hati bahagia, hidup bahagia, dan kesusahan dihilangkan oleh Allah. Yang kedua, menghasilkan apa yang dimaksud. Jadi apa yang kita niatakan, niatakanlah yang kebaikan, insya Allah hasil. Nomor 3, dimurahkan rezeki sampai ke anak cucu kita, amin. Yang keempat, dikuatkan iman dan kecintaan kepada Allah dan Rasul. Dan yang kelima, disudahi dengan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Bermula Sayyidah Khadijah, beliau adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Jadi Sayyidah Khadijah Sidin orang yang mulia. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya Sayyidah Khadijah lebih tua dari Nabi 15 tahun. Jadi Sayyidah Khadijah berkawin dengan Nabi. Ketika itu Nabi berumur 25 tahun, Sayyidah Khadijah berumur 40 tahun. Nah, tapi jujur aja umur 40 tapi seperti umur 20. Karena Sidin sugih. Nah, Sidin sugih. Tentunya orang sugih itu banyak hartanya, makanannya nang bergizi, ya kan? Pupurnya nang larang. Jadi anom jadinya. Dan Sayyidah Khadijah itu diceritakan Sidin sebelum berkawin dengan Nabi pernah juga Sidin berkawin juga lah. Tapi meninggal laki Sidin. Jadi Sidin itu sebelum dengan Rasulullah, sebelum dengan Nabi itu dua laki Sidin meninggal, berlaki pulang Sidin lah. Jadi Nabi yang ketiga. Berarti Sidin ini luar biasa lah. Jadi laki Sidin namanya supaya kita tahu juga lah, sebelum dengan Nabi adalah Abu Halah bin Jarrah bin min Bani Adi. Jadi laki Sidin yang pertama Abu Halah bin Jarrah. Nah, itu Sidin bisi anak dari suami Sidin Abu Halah tadi, yaitu satu orang adalah bernama Hindun. Tapi Hindun di sini lain bini-bini, tapi laki-laki. Di zaman Nabi itu ada ngaran untuk laki-laki kawa dipakai, untuk bini-bini kawa, yaitu Hindun. Nah, kalau ini orang bangaran Hindun itu pasti bini-bini kalau lah. Tapi di zaman Nabi itu laki-laki bangaran Hindun ada juga. Contohnya anak tiri Nabi bernama Hindun. Nah, itu beriman lawan Nabi, beriman dan membantu Nabi juga. Dan Sidin umpat perang juga, perang Badar, perang Uhud, Sidin umpat. Dan meninggalnya Abu Halah lah. Lalu Sidin kawin lagi dengan suami Sidin yang bernama Atik bin Aiz bin Mahzum. Nah, ini laki Sidin juga nih. Ini bisi anak dari Sidin. Sayyidah Khadijah itu dua anak Sidin, dua. Siapa ngarannya? Abdu Manap dan Hindun. Ini lakian juga, lakian. Dan masuk Islam juga. Makanya Nabi itu disebut
anu Abah Hindun, abahnya Hindun, tapi lelakian itulah. Ada juga Nabi dengan Sayyidah Khadijah bisi anak laki-laki ngarannya Qasim. Ya Nabi itu digelar dengan Abi Qasim juga, Abi Qasim. Jadi sesudah wafat suami Sidin, lalu banyak nang handak lawan Sayyidah Khadijah nih banyak. Di antaranya Abu Jahal handak juga. Nah. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah ini rupa bungas, sugih juga pulang. Jadi di zaman Sidin itu rumah Sidin nang pembagusnya dan nang pengganalnya. Nah, sugih lah. Banyak nama handaki Sidin, tapi Sidin kada mau lagi. Mbah itu Sidin dihabari oleh pendeta, tapi pendetanya tentang tahun Allah Ta'ala juga nih, tahu di kitab juga. Pendeta Bukhairah ngarannya. Nah, rupanya kenal dengan Sayyidah Khadijah lah, lalu dipadai oleh pendeta, wahai Khadijah, engkau amun hendak kawin lagi, ada seseorang nang mulia nang akan jadi nabi, itu orang itu yaitu yang bernama Muhammad, gelarnya Al-Amin. Nah, kalau bisa pian ulah jadi laki pian itu. Nah, itu umur Nabi nang sekitaran mungkin 20 kurang lebih lah. Nah, makanya Sayyidah Khadijah siapa caranya supaya kenal akrab lawan Nabi, lalu ditawari melalui paman Sidin Jabang lah, paman Nabi nih, Abi Thalib. Abi Thalib ini membawa dagangan Sayyidah Khadijah. Jadi ditawari hendakkah katanya anak-anakan pian membawa dagangan juga untuk sebenarnya ini untuk mengetahui aja dan untuk mengulah akrab aja supaya akrab nih lah. Akhirnya Nabi berdagang membawakan dagangan Sayyidah Khadijah. Nah, dan Sayyidah Khadijah juga menyuruh pembantu Sidin yang bernama Maisarah. Ini Maisarah ini lakian juga. Jadi ini bersama Nabi tulak nih berdagang. Maisarah di kita sini lah, bila Maisarah itu kan bebinian lah. Di zaman Nabi tadi Maisarah lakian, dan itu suruhannya Siti Khadijah untuk melihati kayak apa Nabi di jalan, kayak apa akhlak Sidin. Nah, imbah datang dari berdagang diceritakanlah oleh Maisarah tentang akhlak Nabi, maka bertambahlah Sayyidah Khadijah nih hendak dengan Nabi. Nah, yang mana akhirnya Sayyidah Khadijah menyuruh suruhan Sidin untuk menakuni hal ihwal Nabi, nah, dan menakuni apakah Nabi ini hendak artinya berkawin. Jadi jar Nabi, aku ini kada orang sugih, orang susah, jadi kayak apa? Jarnya pembantunya Sayyidah Khadijah kada apa-apa, bahasa kitanya lah, artinya ini ada seseorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah, hendak lawan pian ngarannya Sayyidah Khadijah, kayak apa pian hakon lah ya. Nah, jan Nabi kena dulu ulun bermusyawarah lawan paman-paman ya, lawan Marina, dan sebertaan setuju. Akhirnya berkawinlah Rasulullah, nikah dengan syariat Islam sesuai dengan yang diajarkan oleh Nabi, yang dipakai oleh kita inilah sebertaan yang akad nikah. Nah, Nabi seperti itu juga. Dan Sidin mengadakan walimah, mengadakan acara perkawinan dengan menyembelih dua ikong onta. Ini aruh gananya menyembelih onta. Dua lagi lah. Ada kita sini rancak tuh apa jar perkawinan.
menyembelih hadangan ya sapi seekong. Nah itu bagi bahasa kampungan itu adalah ini Nabi dua ekor onta menyembelih. Banyak benar. Jadi Sayyidah Khadijah Sidin berkawin dengan Rasulullah dan mempunyai anak dengan Rasulullah 6 orang anak. 6 orang anak Nabi dengan Sayyidah Khadijah. Siapa anak-anak Nabi? Yaitu Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ini anak-anak Nabi dari Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Anak Nabi itu jumlahnya 7 sebenarnya, 6 dari Sayyidah Khadijah, 1 daripada Mariyatul Qibtiyah yang bernama Ibrahim, tapi meninggal ini lagi halus. Jadi Sayyidah Khadijah ini beliau adalah sangat dicintai oleh Rasulullah. Dan Nabi pun mengatakan, ujar Nabi, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintai Sayyidah Khadijah. Jadi kita berhadir mendengarkan manaqib Sidin. Nah, karena kita cinta dengan Sayyidah Khadijah, mudahan kita ini diberikan syafaat oleh Nabi, bermimpi dengan Nabi, nah, dan melihat dengan Nabi inilah yaqazatan. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana disebutkan siapa ada seorang perempuan wali Allah Ta'ala yang bernama Sayyidah Sultanah di Hadramaut lah. Nah Sidin itu tiap hari bila Sidin hendak bertamu Nabi Sidin itu babinian aja lah. Nah dikarenakan Sidin itu banyak membaca salawat kepada Nabi, banyak Sidin, sampai datang perintah minta napa nang dipinta. Nah Sidin meminta rancak bertamu Nabi. Nah mudahan kita juga bertamu Nabi juga dalam mimpi kah misalnya lah. Kemudian Sayyidah Khadijah beliau wafat tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah. Dan beliau dimakamkan di Ma'la yang dikenal dengan Kampung Hujun. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan wali istri yang lain. Dan Sayyidah Khadijah wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma nsurna fahati ridwani alaiha wa amidna bil asati allati auda'ataha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyidah Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala jawjihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin qatabu yaktabu abadal abidin wa daharad dahir radhiyallahu anhi wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu an. Berkata Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari Datuk Kelampayan ujar Sidin, bermula barang yang kena najis dengan najis mughalazah tiada jadi. Nah ini ujar Sidin masalah najis mughalazah. Najis itu sudah kita pelajari dahulu, ada 3. Ada najis mughalazah, najis berat. Yang kedua najis muhaffafah, najis ringan. Yang ketiga najis mutawasithah, najis yang sedang. Lalu dijelaskan Sidin, bila tekanan najis mughalazah nih tiada jadi suci itu suci bacanya lah, tiada jadi suci
ia melainkan dengan dibasuh 7 kali. Salah satu daripadanya campur dengan tanah yang suci menyucikan. Sama ada najis mughalazah itu ainiyah atau hukmiyah, artinya ada bendanya tak perburuan. Nah, dan lainnya ada kalau orang lah berburu di hutan menangkap kijang tapi minta bantuan lawan anjing nih. Anjing menangkap makan boleh aja tuh, diikutnya batisnya rambah. Lalu ditangkap aja, sembelih kijangnya lah. Nah, bekas igutannya tuh tuh dibasuh 7 kali. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini dalilnya nih. Tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihil qalbu ay yaghsilahu sab'a marratin aw lahunna biturabi, yakni yang mensucikan bejana seseorang, wadahnya seseorang daripada kamu apabila menjilat padanya anjing, bahwa dibasuhnya akan dia 7 kali. Yang pertama daripadanya dengan tanah, riwayat Muslim, dan pada riwayat Abi Daud. Jadi pertanyaannya, boleh aja kah beingu anjing atau kadakah orang beriman ini, orang Islam nih boleh aja. Tapi bilanya dijilat anjing basuh 7 kali, itu benar aja lah. Kenapa jadi dibasuh? Karena itu najis, najis mughalazah ngarannya. Nah, ini jadi ujar Imam Syafi'i, najis ini najis mughalazah, maka wajib dibasuh 7 kali. Tapi kalau Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Malik itu membasuhnya itu, jadi ada orang lah, kita bisa melihat di TV atau di HP lah, maka bebinian atau misalnya lelakian ustadz tua beingu anjing minyak mana di rumah bakurungan sih, dan ada aja bini-bini beingu anjing. Tapi maka orang tadi muslimah adalah, kenapa itu? Oh, sekali diteliti sidin itu mazhabnya Imam Malik, lain Imam Syafi'i, lain mazhabnya. Nah, kalau Imam Malik boleh aja, artinya anjing itu kada najis, sidin kada najis. Nah, tetapi bilanya dijilat anjing tangan kah tuh wajib membasuh 7 kali juga, sama membasuh 7 kali juga sama. Tapi tetap wajib membasuh 7 kali. Tetapi membasuh tadi itu karena perintah aja, karena perintah Nabi membasuh. Jadi bukan karena najis. Itu Imam Malik. Tapi kita Imam Syafi'i lebih berhati-hati, jasidin itu najis karena perintah Nabi membasuh. Nah, itu aja. Jadi kita kadang boleh juga menyambati orang lah, karena Imam Malik termasuk mazhab yang diakui juga. Tapi teman kayak kita kan dosa jadi fitnah bener, bingung anjing kesenapa juga lah, kecuali karena apa tuh jar bingung anjing jelas. Jadi pindahin orang jadinya. Jadi kalau Imam Malik sidin berpendapat itu kada najis jasidin lah, artinya nang kayak sama lawan kucing juga toh. Kita bingung kucing boleh jagalah. Imam Malik itu jadi mengibaratkan kayak kucing juga, tapi tetap haram juga, ada boleh dimakan. Kalau dimakan juga ada boleh. Sama ya, semuaan mazhab memadahkan anjing babi itu haram, ada boleh dimakan. Tapi amonnya tadi bila dijilatnya aja lah, itu dibasuh 7 kali, sama juga semuaan mazhab bila anjing menjilat basuh 7 kali. Ini dalilnya Nabi menyampaikan.
Nabi menyampaikan apa ada anjing masuk ke musala lah Pak Haji lah Pak, di mana daerah mana itu hendak masuk ke musala ada engge langsungnya diburu sidin sampai jangan masuk karena ngalih timbul membasuh masjid dibasuh 7 kali. Daerah mana itu hendak ke kandangan engge ya banyak tuh anjing, orang bingung anjing hendak masuk ke langgar ke masjid kah, kami melihat langsung diburu oleh Pak Haji. As-sabi'atu biturabi, artinya yang ketujuh dengan tanah. Kenapa jadi pakai tanah aja lah? Nah ini supaya hilang kumannya, jadi lawan tanah. Amun lawan banyu aja masih kada hilang kumannya. Jadi kumannya banyak itu. Maka yaitu berlawanan dengan riwayat Muslim yang tersebut itu, maka gugurlah kedua riwayat pada pihak menentukan tempat tanah, maka dipadakan dicukupkanlah wujud tanah itu dengan salah suatu daripada basuh yang 7. Artinya antak kata sarahaja di nang pertama kah, nang kedua kah, dipadakan maksudnya dicukupkanlah wujud tanah, adanya tanah itu dengan salah suatu daripada basuh yang 7, sama ada ia yang pertama atau yang ke-7 atau yang lain daripadanya, seperti barang yang tersebut dalam riwayat Ad-Daraqutni, ihdahunna bil badha, artinya salah satu daripadanya dengan tanah. Maka dikiaskan dengan anjing itu babi, sama juga lah babi itu juga 7 kali dia membasuh juga, dan dikiaskan disamakan maksudnya dengan air liurnya yang hasil daripada jilatnya itu barang yang lainnya seperti kamihnya dan paluhnya dan barang sebagainya. Dan memadailah dan cukuplah bilangan 7 kali itu dengan bilangan 7 kali itu, dan jikalau berbilang yang menjilat atau berbilang jilatnya sekalipun misalnya ini menjilat piring beberapa kali dijilat, tetap 7 kali dia membasuhnya. Maksudnya lah. Bermula qadar air yang wajib daripada tanah, bermula qadar atau ukuran air yang wajib daripada tanah, yaitu barang yang mengarahkan ia akan air, artinya takana banyu sebertanah, dan sampai ia dengan wasitah, dengan perantara air kepada sekalian suku tempat yang dibasuh, bagian-bagian tempat yang dibasuh, sama ada dicampurkan air dengan tanah dahulu daripada menumpahkan dia, atau yang dibasuh itu yaitu terlebih utama supaya keluar daripada hilap, atau dicampurkan keduanya kemudian daripada menumpahkan salah satu daripada keduanya atas tempat yang dibasuh. Demikianlah hasil yang tersebut dalam kitab Tuhfah Jasidillah. Nah ini mensuciakan untung aja pang di kita nilah kada tapi ada anjing lah, menyenang banyak anjing alih bandar kita. Mereka pelatar basuh 7 kali pelatar. Untung aja, syukur alhamdulillah. Nah jadi ada bacaan yang datang dari Nabi nih, supaya murah rezeki, supaya duit kada berhabisan. Nah Fajar ya terguru juga, dan itu hadis Nabi, bila kita masuk ke rumah ucapkan salam, assalamualaikum, mun ada orang di rumah, mbah itu baca pulang assalamu alaika ya Rasulullah. Mbah itu hanya baca qul huwallah 3 kali atau sekali boleh jadi. Nah itu misalnya hendak mengamalkan boleh aja kita masuk ke rumah baca itulah. Nah insya Allah yakin kita dengan hadis Nabi, nah rezeki ditambah oleh Allah Ta'ala.
Misalnya sehari ini masuk ke rumah 10 kali misalnya lah, ya ada 2 kali kan baca kayak itu misalnya. Dapat tadi bacanya assalamualaikum, bah itu baca pulang assalamualaika ya Rasulullah. Nah itu bacaannya. Itu sambil berjalan aja karena Bapak tuh sambil berjalan aja. Nang pertama tadi jenang bilangnya assalamualaikum, nang ampun rumah tuh wajib menjawab waalaikumsalam. Nya ada jenang laki anu assalamualaikum jenang laki, nang bini berdiam aja. Kenapa kada sahuti jar? Bah jar, mau sahuti pulang lah jar. Nah itu. Padahal menyahuti itu wajib hukumnya. Mengucapkan salam hukumnya sunat, menjawab hukumnya wajib. Nah, bila kada dijawab berdosa. Bah itu kena ucap salam pulang berpuluh kali untuk salam yang jenang bini muyak jenang bini nah jangan muyak, sabar ya jenang laki anak amalkan tadi bang. Apa pinang alih benernya duit misalnya coba bang serumahan anu beibadahan pulang nila. Nah penang dibaca habis zuhur membaca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin 100 kali. Hafal pian lah. La ilaha illallah al malikul haqqul mubin 100 kali dibaca, maka ditambah oleh Allah Ta'ala rezeki kita, rezeki yang dijanjikan oleh Nabi kita. Aku jamaah amalkan ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'ala likulli shay'in qadra. Nah, bagus juga. Mengamalkan itu dan mengamalkan artinya juga. Apa artinya? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka akan dijadikan baginya jalan keluar daripada kesusahan. Dan diberi rezeki wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan diberi rezeki nang kada dikira-kira. Tujuan ayat 1000 dinar je lah. Kenapa jadi dengan 1000 dinar? Nyembah hari kesanya anu nih minta lawan tuan guru. Wahai tuan guru, ulun nih minta amalan tang lawan pian nih. Amalan nang rezeki nyaman. Jadinya gurunya larang harganya 1000 dinar harganya. Aja ulun bayari kesanya. 1000 dinar lah. Nah, apa tadi bacaannya? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'ala likulli shay'in qadra. 3 kali hendak membaca. Nah, sekali ya Bu kada Bapak juga Bang juga lah. Nah nggih. Aku jar 20 tahun dah membaca surah Waqiah jar, kada sugih-sugih juga. Nah, belum lagi kena sugih lah. Karena itu janji Nabi suratul Waqiah, suratul Gina je Nabi. Surah Waqiah itu surah sugih. Nah, surah sugih itu pian anu faqra'uha, maka bacalah je Nabi. Wa alimuha auladakum, lajari anak-anak kamu je Nabi. Nah, jadi ada yang di zaman Nabi nih seseorang, jadi hartanya diberiakannya untuk Nabi, untuk agama sampai habis. Jadi jar orang makapin bisi anak bini-bini 2 kayak apa anak pian namun harta diberiakan. Jadi jasidin aku sudah meninggali amalan lawan inya. Aku yakinnya inya ada aja rezekinya karena inya mengamalkan amalan tadi. Nah, apa amalannya? Membaca surah Waqiah. Kada akan susah hidupnya aja lah. Nah, mudah-mudahan lah. Itu surah sugih itu surah sugih. Membacanya malam atau siang barang aja. Nang biasa kita malam lah.
malam atau habis subuh, bisa juga pagi. Ada apa yang penting ada sehari ini kita membaca itu surah Sugih. Itu dasar anak Sidin tadi berdua tadi hidupnya nyaman aja karena sudah ditinggalin ya amalan tadi oleh Sidin, amalan yang datang dari Nabi ngeranya telah. Jadi bila kita ini sudah ada rezeki ditentukan oleh Allah Ta'ala, ditentukan sudah ibarat sehari 100.000 itu sudah ditentukan. Kita membaca surah Waqiah itu bisa bertambah atau bisa 1 juta ulang enak. Ini ibarat rezeki ini sudah ditentukan dah 200.000 sehari. Lalu kita membaca amalan tadi lah bisa bertambah atau artinya berbeda lawan yang kadang membaca tak. Apa tadi? Nah pas benar. Jadi mudahan ini malam barangnya Mbak Isa apabila membaca Yasin, membaca Waqiah, membaca surah Tabarok. Nah, Tabarok. Di zaman Nabi ada, di zaman Nabi nih ada sahabat Nabi adakannya enak padam tanah ada orang ngaji jar udah kadang mengira Jepang ada kubur di bawahnya kada tahu kiranya kada ada lalu melapor ke Nabi, wahai Nabi ulun beulah kemah sekalinya ulun mendengar orang mengaji dalam tanah, ada apa itu wahai Nabi? Jadi Nabi itu Nabi ada mayit dalam tanah itu nya membaca surah Tabarok itu. Nah, lain mayitnya kan membaca anunya muakalanya membaca kawannya membaca dalam kubur selamat dikarenakan inya mengamalkan tiap malam membaca surah Tabarok. Itu berniat ya. Orangnya menghafal 2-3 tahun menghafalnya kan sing hafalan misalnya, tapi hati menghantak menghafal mati misalnya kita nela itu dihitung orang yang hantak menghafal. Nah itu aja. Yang niatnya barang dulu lah. Surah Tabarok itu paling kada kita baca. Mudah-mudahan maka orang mengamalkan itulah istiqomah kok mengamalkan nih. Insya Allah nyetok kada hancur anunya nih awakna dalam kubur. Walaupun misalnya orang gawiannya berdagang aja, bertanaman aja misalnya, tapi rutin mengamalkan surah Tabarok nyaman dalam kubur. Mudah-mudahan gitulah mengamalkannya. Maka ketahuilah sinja kadulah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi salah hilaf boleh minta maaf. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam sehat wal afiat, dalam taat ibadah kepada Allah. Allah taala memberikan kepada kita rezeki yang luas lagi halal. Allah taala menjadikan kita hamba-hambanya yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan panjang umur kita, dan mudahan kelak kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, indah husnul khatimah dapat mengatakan la ilaha illallah, amin ya rabbal alamin. Sirri nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.